Buenas tardes, hermanos kuéra. Oñeme'ẽ enterovetépe la bienvenida ñane reunión fin de semana guápe g̃uarã. Jaikuaaháicha ningo hetaiterei mba'e ñaaprendese ko este día. Hetaiterei mba'e ningo ñaaprendese ko este día. Upévare ñañepyrũse de la mejor manera. Ikatúpa ajeure umi ikatúva guivépe toñemboymi japurahéi Jehovápe. Pe kántiko ojelehíva ha'e pe número 125. Pe itéma he'i, Ovy'a umi oiporiahuverekóva hapichápe. Ha upéi añembo'éta Jehovápe. Ore rehayhuetéva Jehová, gracias mante Jehová umi ko'ã ko día porãitére. Avei gracias mante Jehová ko'ã alimento material, alimento espiritual eme'ẽva oréve Jehová. Ore roikuaa nde ha'eha peteĩ mbo'ehára ijojaha'ỹva oréve g̃uarã, ore upévare gracias Jehová ko'ã alimento-re. Epytyvõmína Jehová umi orekótava hína parte pe discursante-pe, avei pemoakãtava pe ñemañaha Jehová ikatu hag̃uáicha umi mba'e ombo'éva hikuái siempre ideprovécho oréve Jehová. Siempre ojerure perdón umi ore mba'e rojapóvare siempre ore imperfecto rupi, ha ko reunión roheja nde pópe Jehová, ha romog̃uahẽ nde ko ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén. Ko'ág̃a ñahendúta peteĩ discurso, pe itéma he'i, Jaiporiahuverekókena ñande rapichápe Jehová ñandeiporiahuverekoháicha. Ojapóta ñandéve hermano José Díaz ñane congregación pegua. Jajepysaka porãmína hese. Ndépa rehendúmava peteĩ persóna ohecháramo peteĩ persóna osufriha, ha he'i, Aichejáranga. O ótro katu he'i, Aiporiahuverekógui chupe ningo la aperdona chupe, he'i. A veces ñahendu jepi peichagua expresión. Péro ko diskúrsope ko jahechamíta mba'épa he'ise jaiporiahuvereko ñande rapichápe. Jahecháta avei mba'éichapa ikatu ñaha'anga Ñandejára hérava Jehová, mba'éichapa ymaite guive ochuka ñandeporiahuverekoha ha ko'ág̃a peve. Ha upéi jahecháta avei mba'éichapa Ita'ýra Jesucristo oĩrõ ra'e ko yvy ape ári ochuka va'ekue iporiahuverekoha la hapichápe. Ha upéi lo más importante ñande jahecháta como cristiano mba'éichapa ikatu ñaha'anga Jehová ha Ita'ýra Jesucrístope. Péro primeramente, tekotevẽ jahecha mba'épa he'ise jaiporiahuvereko ñande rapichápe. Bueno, jaiporiahuvereko ñande rapichápe nde'iséi ke ñaperdonánte va'erãha chupe. Bueno, upéva la uno de los primer paso, ajépa. Péro he'ise avei ke ñaime va'erã dispuesto ñaipytyvõ hag̃uáicha umi oikotevẽvape ñanderehe. De hecho ke la Bíbliape Ñandejára Jehová omoĩ la ehémplo iporãvéva pe ayolájo. Ha ikatu jahechami la Bíbliape, poroinvita peabrimiha pene Biblia, Salmo 103, versículo 3 ha 4. Salmo 103, versículo 3 ha 4. Salmo 103, 3 ha 4 he'i, Ha'e, térã Ñandejára, ha'e ningo operdona umi mba'e vai rejapóva. Ha'e omonguera entéro ne mba'asy. He'i, Ñandejára ndesalva ani hag̃ua remano, ha'e ohechauka nderayhuetereiha ha ndeporiahurekoha. Ñamaña porãvo ko'ã versículore oñe'ẽ dos mba'e, dos acciones. Pe versículo 3-pe he'i que Ñandejára Jehová primeramente he'i operdona ñane rembiapo vai. Upéi he'i, no solo eso, omonguera entéro ne mba'asy. Versículo 4-pe avei he'i que Ñandejára avei ñandesalva ani hag̃ua remano, péro ndaha'éi solo upévante he'i avei ha ohechauka nderayhuetereiha ha ndeporiahurekoha. Entonces, che hermano-kuéra, jaiporiahureko hag̃ua ñaikotevẽ mokõi mba'e. Uno, jajapo ñambyasy ñande rapicha oikotevã, pe sentimiento de jahayhu jaiporiahureko chupekuéra. Segundo, jajapo umi mba'e tekotevẽva ñaipytyvõ hag̃ua chupe. Péro ñañe'ẽmína ko'ág̃a Ñandejára hérava Jehová. La Bíbliape okompara Ñandejárape peteĩ túa ñanderayhúva ha ñandeporiahuverekóvare. Poroinvita peroñoña pene Biblia, Segunda carta a los Corintios 1, 3. Segunda carta a los Corintios, capítulo 1, versículo 3. Upépe he'i, Segunda carta a los Corintios 1, 3 he'i, Toñembotuicha Ñandejárape ha'éva ñande Ruvicha Jesucristo Túa. Ha'e niko peteĩ Túa ñanderayhúva ha ñandeporiahuverekóva. Ha peteĩ Dios ome'ẽva consuelo umi héntepe ohasáva opaichagua situación vai. Ajépa iporãite ko texto. He'i Ñandejára, ha'e, Ñandejára he'i, ha'e niko peteĩ Túa ñanderayhúva ha ñandeporiahuverekóva. Ajépa ko'ã mokõi kualida iñimportantetéva ou Ñandejára Jehová ñande Apoharégui. Ha iñinteresánte okompara peteĩ túa ñanderayhúvare. Y no solo eso, la Bíbliape avei a veces Ñandejárare avei oñekompara peteĩ sýre avei, peteĩ sy ohayhuháicha imemby'íre. Peichaite avei he'i ke Ñandejára Jehová ohayhu hína entéro umi persóna oikotevẽvape, peteĩ sy ohayhuháicha imemby'ípe avei. Péro ñapensa porãmína, máva mávapepa Ñandejára oiporiahureko? Che aiko ñandekuérante? Nahániri, de hecho ke la Bíbliape he'i ke Ñandejára renondépe entéro ñande peteĩchaiténte. Ha de hecho ke Jesús oĩrõ va'ekue yvy ape ári, ha'e oexplika porã va'ekue oĩ ke mba'eichaitépa Ñandejára Jehová renondépe ha'e ñanderayhu, ñandeiporiahureko peteĩchaite. Ñamañaína la Bíbliape, Mateo capítulo 5, versículo 45. Mateo capítulo 5 ha versículo 45. Upépe he'i, Péicha pehechaukáta peẽ ha'eha pende Ru yvagapegua ra'y. Ha'e ningo oheja osẽ kuarahy iñañáva ha iguénovape g̃uarã, ha omongy umi ihústova ha iñinhústovape g̃uarã. La Biblia he'ívo ko'ápe ajépa ke Ñandejára ohejaha osẽ kuarahy umi iñañáva ha iguénovape g̃uarã, omongýva umi ihústo ha iñinhústovape g̃uarã, ontendeka ñandéve ke entéro persóna ñaime ko yvy ape ári peteĩchaite Ñandejára renondépe. Enterovéape ha'e ñanderayhu ha ñandeporiahureko. Upévagui ha'e ko'ag̃aitépe hína, ajépa, Pe predicación rupi hína oñeha'ã hína ajépa ombo'e la gentekuérape. Péro con más razón ajépa Ñandejára Jehová oiporiahureko umi persona oñeha'ãva ajépa oservi chupe. Peẽ pejapoháicha ja, enterove ñande jajapoháicha, ñañeha'ãva jaadora chupe jaservi. La Bíbliape he'i que con más razón peteĩ siervo-pe ha'e siempre oive atento hesehápe. La Bíbliape ochuka voi ymaitégui Ñandejára ochukaha oiporiahurekoha ipuéblope. Ñañe'ẽvo, por ejemplo, pe pueblo de Israel, mba'éichapa la Biblia he'i que Ñandejára Jehová ohecha hague osufrieterei pe ipueblo de Israel Egíptope. Ha oiporiahurekógui he'i onohẽ hague osalva chupekuéra. Y no solo eso, avei pe la Bíbliape he'i que umi israelita oĩva pe desiértope ou voieterei opu'ã Jehováre, voieterei hesaráima Ijára Jehovápe osalva va'ekue chupekuéra. Heta vése omopochy hikuái Ijára Jehovápe. Péro, mba'éichapa Jehová oaktua? Mba'éichapa orreaksiona? Bueno, ñamañamína la Bíbliape. Salmo 78, versículo 38. Salmo 78, versículo 38. Upépe he'i, Salmo 78, versículo 38. Péro Ñandejára oiporiahuvereko chupekuéra. Ha operdona pe puévlope ha nohundíri chupekuéra. Ipochýramo jepe, heta vése ojejokopaite ha nohundíri chupekuéra. Qué gran ejemplo ajépa Ñandejára Jehová. He'i ningo ha'e oiporiahuverekoiterei hague pe puévlope. Jepénte he'i ipochýramo jepe, ojejokopaite hague he'i pono ohundi chupekuéra. Mba'ére upe ojapo Jehová? He'iháicha oiporiahureko rupi chupekuéra. Ha la Biblia he'i que hetaiterei vése pe nasión de Israélpe térã puévlo de Israélpe Jehová operdona hague chupekuéra. Péro upéicharõ jepe, pe puévlo de Israel py'ỹinte ou opu'ã jey Jehováre. Iporãmi la isituasionkuéra ndoikuaaséi mba'eve ke Jehováre. Ha heta vése umi israelita ohasa asy va'ekue upéva káusare. Péro ndaha'éi Jehová ndoiporiahuverekói chupekuéra, síno ke umi israelita naiñe'ẽrendúi Jehovápe. Péro interesánte ajépa, en los tiempos de jueces, káda umi israelita ohasa asy, káda ke ojerure asy ajúda Jehovápe, Jehová oiporiahureko chupekuéra. Siémpre ojevale umi juécere osalva hag̃ua ipuévlope, ha péicha ohechuka va'ekue oiporiahuverekoha chupekuéra. De hecho ke la Bíbliape Jehováre he'i oreko umi kualida iñimportantetereíva. Ha no sólo iñimportánte, síno ke upéva ojedestaka pe jeiporiahuvereko ha pe oporombyasy. Ñamaña'ína la Bíbliape, Éxodo 34, 6 ha 7. 7 jaleéta pe párte A-pe. Éxodo capítulo 34, versículo 6 ha 7. Éxodo 34, 6 ha 7 he'i. Ha Jehová ohasa henonde rupi ha he'i chupe, Jehová, Jehová, che hína peteĩ Dios oporoporiahuverekóva ha oporombyasýva, ndaipochyreíriva, oporohayhuetereíva ha nopyrũiva iñe'ẽre. Ohayhu añetéva hetaitereípe, operdonáva umi ojavývape, hembiapo vaíva ha opekávape. Péro ni mba'evéicharõ ndohejareimo'ãiva umi ofalláva. Ajépa mba'éicha ko téxto orresalta porã ajépa ha de hecho que kua Jehová oĩ he'i oke isiervo Moiséspe, Che peichagua Dios, che ha'e peteĩ Dios oporoporiahuverekóva, oporombyasýva, he'i chupe. Y no solo eso, pe versículo 7-pe inclusive he'i oĩramo jepe ojavýva ha opekáva he'i, Che aperdona umichaguápe. Ajépa qué lindo cualidad oreko Ñandejára ajépa. Y jepénte Jehová oreko ave cualidad iporãitereíva, misericordia térã oporohurekoiterei, ndaha'éi upe haguére Jehová ohejátava oiko peteĩ injusticia. Jepénte ha'e ajépa oporombyasy oporoperdona hag̃uáicha, péro oĩ jave Jehová ojapotahápe justicia, ha'e siémpre oactua con rectitud y con justicia. Núnka ha'e nopermitíri oiko peteĩ injusticia. Upévare ñaimekuaa segúro ke jepénte Jehová ha'e peteĩ Dios de misericordia, guaraníme he'íva ñandeporiahuverekoiteíva, siémpre ojapo justicia hi'oraitépe ha iporãveháicha. Ha de hecho peteĩ ehémplo jatopa la Bíbliape hína upéva ha'e rréi David opekárõ guare. Bueno, jaikuaa ningo David opekárõ guare Batsébandi, la léi he'i upe tiémpope David ha Batseba ojejuka va'erãkuri, ha upéva la ipekádo ivaietereíkuri. Péro, mba'érepa Jehová operdona va'ekue chupekuéra? Bueno, iñinteresánte la Bíbliape jatopa mba'e expresiónpa oipuru va'ekue David opekárõ guare. Okorrehírõ guare Jehová mba'éichapa ojeexpresa va'ekue opillárõ guare opeka vaieterei hague. Ñameñamína la Biblia-pe, poroinvita peabrimi hag̃ua pene Biblia, Salmos 51, 1 al 3. Salmo, capítulo 51, versículo 3. Upépe he'i, Ñandejára cheporiahuverekomína ha cheperdona. Nde ningo reporohayhueterei, upévare cheguerohoryjeýntena. Eperdona umi che pekádo ha umi mba'e vai ajapo va'ekue. Péicha ikatúta chepotĩ jey ne renondépe. Che ningo aikuaa porã apeka hague. Umi mba'e vai ajapo va'ekue ndaikatúi aipe'a che akãme. Jahechakuaápa mba'e sentimiéntopa David oreko va'ekue opekárõ guare Jehová kóntrape? Pe versíkulo únope inklusive ojerure asy Jehovápe, che iporiahuverekomína. Ojerure asy Jehovápe. No solo eso, che perdona. Ha pe ñamañamivévo pe versíkulo dópe ha'e orrekonose la ipekádo, upévare he'i, Che pekádo, eperdonamína umi che pekádo ha umi mba'e vai ajapo va'ekue. Ha pe versíkulo tréspe ñantende porã ke David pe imba'e vai ojapo va'ekue oĩ ikorasõitépe ha iméntepe. Pórke pe versíkulo tréspe he'i, Che niko aikuaa porã apeka hague, ha umi mba'e vai ajapo va'ekue ndaikatúi aipe'a che akãgui. Jahechakuaáke David mba'éichapa oñarrepenti hague ipy'aite guive. Ha la Bíbliape he'i ke upévare Jehová operdona hague chupe. Entonces, mba'épa ñande ikatu ñaaprende ko parte Davídgui? Ke jepénte ñande enterovéva ikatu jejavy, ikatu japeka Jehová renondépe. Enterovéva ha'e humano imperfecto, pecador. Péro ñaimekuaa seguro ke japekáramo, ñañarrepentíramo ñane py'aite guive, katuetei Jehová ñandeporiahuverekóta avei Davídpe poriahuvereko haguéicha. Interesante avei la Atalaya de año 2012, 15 de noviembre de 2012, he'i avei ke oiméne hague Jehová operdona avei Davídpe imandu'águi oiporiahuvereko hague Saúlpe. De hecho ke la Bíbliape ñande jaikuaa ke Saúl heta de vése oñeha'ã ojuka Davídpe. Ha David oreko hague dos oportunida oñevenga hag̃uáicha Saúlre ha ojuka hag̃uáicha chupe. Péro ha'e ndojukái va'ekue Saúlpe, operdona chupe hekove. Ha pe rrevísta avei he'i ke posívlemente Jehová avei operdona hague Davídpe imandu'águi mba'éichapa oiporiahureko va'ekue avei Saúlpe. Entonces, mba'épa ñaaprende ko'ã ko párte, che ermanokuéra? Jahechakuaa ke Jehová ha'e peteĩ Túa ñanderayhúva, ñandeporiahuverekóva. Jepe ndikatúi jejavy, japeka, jafalla, péro ñañearrepentíramo ñande py'aite guive, katuetei Jehová ñaneperdonáta. Katuetei ha'e ñandeguerohory jeýta ojapo haguéicha jave David. Ha ko'ág̃a nañañemi Jesús. Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ha osegi porã va'ekue Itúa ehémplo. Ha ndaha'éi sólo ha'e umi mba'e he'íva rupivénte, síno ke umi ojapóva rupive ha umi mba'e ombo'éva rupive, ha'e ohechauka porã va'ekue pe misericordia térã jeiporiahuvereko ha'e hague álgo iñimportantetereíva. Jesús ombo'érõ guare umi héntepe, ha'e py'ỹinte orrekalka va'ekue avei ke tekotevẽha jepa iñimportanteveha oĩ inklusive jaiporiahuvereko ñande rapichakuérape. Mba'érepa upéva? Pórke ha'e ombo'e va'ekue oĩ péicharõ añoite ikatuha ñande ñaime porã Ñandejára renondépe. Ha ñameñeína la Bíbliape, Mateo capítulo 9, versículo 13-pe. Mateo capítulo 9, versículo 13, pe parte A jaleéta. Mateo capítulo 9, versículo 13, pe parte A he'i. Tapeho pejepy'amongeta ko'ã mba'e Ñandejára he'ívare. Aipota peiporiahuvereko pende rapichápe pejaporangue ofrenda. Ajépa iklaroite Jesús he'i va'ekue. Ha'e he'i va'ekue ke aipota peiporiahuvereko pende rapichápe pejaporangue ofrenda. De hecho ke Jehová oguerohoryeterei entéro mba'e sakrifísio ijapóva hesehápe. Péro ha'e oguerohoryvéta he'i jahechukámo misericordia ñande rapichápe. Ha de hecho ke ñande heta sakrifísio jajapo jaservi hag̃ua Jehovápe. Ajépa ko'ág̃a pejapoháicha, hakumíramo jepe peju rreunionhápe, ñasẽ predikasiónpe, ñañe'ã ha ñambo'e la hentekuérape. Ko'ã sakrifísio Jehová oguerohoryeterei. Péro Jesús ontendeka va'ekue ke Jehová oguerohoryvéta hína jahechukávo mborayhu térã misericordia ñande rapichakuéra, jaiporiahuverekóramo ñande rapichakuérape. Ha mba'érepa kóva ko mba'e iñimportanteterei? Pórke jaiporiahuverekóma añete, péicha ikatúta ñaime porã Jehová renondépe. Ha peteĩ púnto interesánte avei ke jaiporiahureko jave ñande rapichápe, péva osẽva ñande py'aite guive, ñane korasõite guive. De hecho que hoy, hoy en día la gente a veces ojapo upéva, pero ndaha'éi pe motivo correcto, ndaha'éi ohayhúgui la gente, ndaha'éi oiporiahuverekógui, sino más bien ajépa a veces ojechaukaségui. Ko'ág̃a, por ejemplo, a veces ñande jahecha una noticia-pe o redes sociales-pe, a veces peteĩ persona ohechukaha misericordia peteĩ persona ohasa asývape. Pero mba'e la imotivo hína? Normalmente a veces la persona ojapo ko'ã mba'e ojehechaukaségui, ojaposégui publicidad, ojehechaukaségui marketing, o simplemente ajépa la gente oipotágui ohecha chupe como un persona misericordioso. Pero mba'éichapa Jehová péva ohecha? Bueno, de hecho que Jesús omenciona que Mateo capítulo 6, 1 al 4-pe, que Jehová hína ohechaha mba'e actitude-pa jajapo umi mba'e henondépe. Ñamañávo Mateo capítulo 6, versículo 1-pe, ha'e ome'ẽ voi peteĩ advertencia ñandéve. Mateo capítulo 6, versículo 1. Ikatúpa jaleemi, por favor. Mateo capítulo 6, versículo 1. Upépe he'i, Peñatendéke ani pejapo iporãva pejechauka hag̃uánte. Upéicha pejapóramo pende, pende Ru oĩva yvágape napenevendesimo'ãi. Peñatendéke, he'i, peñatendéke ani pejapo iporãva pejechauka hag̃uánte. Ha péva realmente he'i haguéicha, hoy es muy común. Entonces tekotevẽ ñande como Jehová siervo, como cristiano, mba'épa hína la che motivo correcto aipytyvõ hag̃ua peteĩ che rapicha oikotevẽva térã ohasa asýva. Ha la iporãvéva hína ha'e pe mborayhu térã pe misericordia la ñanemomýivare. Ha de hecho que natekotevẽi jejepy'apy la ojekuaátapa térã ndojekuaamo'ãi umi mba'e ijapóva. La Bíbliape ajépa Jesús peteĩ ejemplo rupi ohechuka va'ekue ke umi mba'e porã ijapóva sí o sí ojekuaa katueterei. Por ejemplo, pe Lucas capítulo 10, 21 al 37-pe oñe'ẽ hína pe samaritano-re. La mayoría jaikuaa hína pe relato, ajépa. Pe ejemplo oipuru va'ekue Jesús. Upépe oĩ cuatro personaje. Oĩ pe kuimba'e oñembyepoti vaipa va'ekue, ha oĩ peteĩ levita, peteĩ sacerdote ha peteĩ israelita, ajépa. Perdón, pe samaritano. Péro umi tres pa'ũgui, pe samaritano ha pe levita ha pe sacerdote, aporandu peẽme, mávapa oiporiahureko va'ekue pe tapichápe? Peẽ peikuaa la respuesta. Ha ha'e hague pe samaritano. Mba'ére? Porque pe hembiapo oñe'ẽ hese. Pe mba'e porã ojapo va'ekue ohechuka ha'e hague peteĩ persona de misericordia, térã oiporiahureko hague pe kuimba'e oñembyepoti vaipa va'ekue. Ha upéicha avei ñande umi mba'e porã jajapóva, a veces ojekuaaoína umi ñane acción rupive. Ha Jesús oĩrõ va'ekue ape ári, ha'e siémpre ajépa ohechuka va'ekue oiporiahurekoha la héntepe. Káda mba'e umi ojapóva, ya sea umi milágro rupive térã umi mba'e porã, lo más importante ha'e ohechuka mborayhu ha misericordia. Ndaha'éi ha'e ojapónte va'ekue milágro. Ñame'ẽna peteĩ ehémplo, peteĩ rreláto jatopa la Bíbliape, mba'éichapa Jesús ohechuka va'ekue misericordia térã oiporiahurekoha la héntepe. Jaleemína Marcos capítulo 1, 40 al 42. Ha peve ñañe'ẽtena pe leproso oúrõ gua'e ojerure ayuda Jesúspe. Marcos capítulo 1, 40 al 42. Marcos 1, 40 al 42 he'i. Ou avei hendápe peteĩ leproso, oñesũ henondépe ha ojerure asy chupe, Nde chemongueraséramo ikatu chemonguera. Ha Jesús oiporiahureko chupe, opoko hese ha he'i, Si, romonguerase. Ha upepete pe lépra opa chugui ha okueraite. Ajépa iporãite ko rreláto. Péro ñamañávo pe ilustrasiónpe, pépe odescribi porã la oiko va'ekue. He'i ke peteĩ leproso he'i ou hag̃ua oñesũ Jesús renondépe jahechaháicha pe ta'angápe. Y no solo oúnte oñesũ, sino que ojerure asy Jesúspe. Nde chemongueraséramo he'i ikatu chemonguera. Ha de hecho ke pe leproso ha'e solo okuerasénte, ha'e upévante ohupytyse, ha upeamínte okuerasemínte. De hecho ke kóa ko milagro ikatu kuri Jesús mombyrýgui ojapo, ikatu he'i chupe, ndaipóri problema, ekuera katu, ha okueráma. Péro mba'épa ojapo Jesús? Ñamaña pe versículo 41-pe he'i ke, ha pe ta'angápe jahechaháicha he'i, Jesús oiporiahuvereko chupe. Opoko hese he'i, ha upépe he'i omonguera chupe. Y no solo eso, he'i oĩ chupe, si romonguerase. Entonces jahechakuaa que Jesús ndaha'éi solo ha'e oiporiahuverekónte, sino que umi mba'e ojapóva rupive ha umi mba'e he'íva rupive ohechauka mba'éichapa oiporiahuvereko ha oha'anga porã Itúa Jehovápe. Muchas gracias la ilustración. Jahechamína ko'ág̃a segundo ejemplo, mba'éichapa Jesús ojapo kuri péva avei oiporiahuverekói la gente. Bueno, de hecho que la Relato jatopa hína Marcos capítulo 6, versículo 34-pe. Ha la contexto ha'e péicha, Jesús un diáma hína ke oporombo'e idiscipulokuérandi, ha ko'ág̃a ha'e ohóta opytu'u hag̃ua. Ojupíta peteĩ barco'ípe, ohóta pe ótro lado pe y mboypýri opytu'u hag̃ua. Péro mba'épa oiko? Ñamañaína versículo 34. Marcos capítulo 6, 34. Marcos capítulo 6, 34. Upépe he'i, Oguejývo pe barco'ígui, Jesús ohecha umi henteitápe ha ombyasyeterei chupekuéra, pórke ojogua hikuái umi ovecha ndorekóivape pastór. Upémarõ oñepyrũ ombo'e chupekuéra heta mba'e. Ajépa ke ehémplo porãite Jesús. He'i ha'e ohóke opytu'u hag̃uáicha. Upéva la ijobjetivo ha'e. Péro oguejývo pe barco'ígui he'i, umi hénte oha'arõ jeymína chupe he'i. Ha mba'e ojapo Jesús he'i? Ombyasyeterei chupekuéra. De hecho, peteĩ relato he'i ke péa pe sentimiento ndaha'éi Jesús he'ínte, sino que era algo muy profundo pe sentimiento osẽva chugui. Ombyasyeterei voi chupe he'i. Ha Jesús ikatúkuri he'i umi héntepe, Aichaicháranga, ha pejúna ko'ẽrõ taporombo'e. Mba'épa ojapo Jesús? Pe versíkulope he'i, Upémarõ he'i oñepyrũ ombo'e chupekuéra heta mba'e. Ndaha'éi sólo opredikánte, síno ombo'e chupekuéra he'i Jesús. Entonces, ape jahecha jey mba'éichapa ehémplo porã Jesús. Primeramente he'i oiporiahureko umi persónape ha upéi oactua, ojapo umi mba'e porã hesehápe. Qué gran ejemplo ajépa Jesús, ajépa. Ha'e péicha oha'anga porãke Jehovápe, la misericordia he'ise ke jajapórõ umi mba'e ja'éva rupive ha umi mba'e jajapóva rupive. Péro ñañe'ẽmína ko'ág̃a, mba'éichapa ñande ko'ág̃a ikatu ñaha'anga Jehová ha Jesúspe jaiporiahuverekóvo la héntepe? Bueno, de hecho ke Ñandejára Jehová ha'e oipota oĩ ñande káda uno jaiporiahuvereko ñande rapichápe. Mba'érepa upéva? Pórke ha'e he'i oike péicharõ añoite avei ikatuha ñandeiporiahuvereko. Ñamoñe'ẽna peteĩ mandáto jatopa la Bíbliape, Lucas capítulo 6, versículo 36. Lucas capítulo 6, versículo 36. Lucas capítulo 6, 36 he'i, Pesegíkena peiporiahuvereko pende rapichápe, pende Ru yvagapegua ojapoháicha. Ko'ápe Jesús nde'íri ikatúramo o pejaposéramo, sino he'i es un mandato, pesegíkena peiporiahuvereko pende rapichápe. Entonces, peteĩ mandato ñande como cristiano Jesús oheja ke jajapo mante va'erã pe. Pero ko'ág̃a la pregunta, mba'éichako ñande ikatu jajapo péva? Mba'éichako ikatu jaiporiahureko ñande rapichápe? Bueno, ñahechamíta cuatro hendáicha. Cuatro hendáicha mba'éichapa ñande ikatu ñaha'anga Ñandejára Jehová ha Jesúspe. Primera hendáicha mba'éichapa ikatu ñaha'anga Jehová ha Jesúspe jaiporiahureko la héntepe. Ha'e hína siempre ñame'õ dispuesto ñaperdona hag̃uáicha ñande rapichakuérape Ñandejára ñaneperdonaháicha. Ha jareko peteĩ ilustrasión ikatúva ñanepytyvõ pearã. A veces ndaha'éi ifacilpáva ñaperdona oĩ jave ñanemopochýva térã oĩ jave opekáva. A veces ja'e, Ha'e ningo la opekáva, ha'e ningo la che ofendéva. Péro mba'épa Jehová oha'arõ ñandehegui? La Bíbliape he'i ke Jehová ñaneperdonaháicha oipota ñande ñaperdona avei ñande pekádo. Ha de hecho ke Jesús oñe'ẽ peteĩ rrelátore mba'éichapa Jehová ohecha péva. Oñe'ẽ peteĩ ehémplore peteĩ kuimba'e he'i odevévare sesenta millón de denario peteĩ rréipe. Péro upéva pe persóna he'i hetaiterei odeve rupi ndaikatumo'ãi opaga ojerure asy pe rréipe operdonamínte hag̃ua chupe odevéva pe sesenta millón de denario. Péva hetaiterei oke. Mba'épa ojapo pe rréi he'i? Oiporiahurekógui chupe operdona chupe la idéuda. Péro upéi pe kuimba'e he'i osẽmívo otopa peteĩ esklávore he'i odevéva chupe cien denárionte. Péro pe kuimba'e he'i noperdonaséi pe cien denário pe hapichápe. Entonces mba'épa la Jesús ombo'e va'ekue pe ehémplo rupive? Ke ñande ña Jehová Ñandejára ñaneperdona hag̃ua, ñande siémpre ñaime dispuésto ñaperdonávo ñande rapichápe. No importa mávapa oreko la kúlpa, mávapa ofalla, péa Jehová oha'arõ ñandehegui. Muchas gracias, hermano. Segundo ejemplo, mba'éichapa ikatu jahechuka jaiporiahurekoha ñande rapichápe? Ñamañamína la Bíbliape. Segunda carta a los Corintios, capítulo 1, versículo 4. Segunda carta a los Corintios 1, 4. Ha'e, térã Ñandejára, ha'e ñanekonsola jahasa jave opaichagua provlémare. Péicha pe konsuélo jarresivíva Ñandejáragui ikatu jaipuru ñakonsola hag̃ua avei umi ohasávape opaichagua provléma. Entonces, mba'épa pe segundo mba'e? Ñaiméva siempre dispuesto ñamokyre'ỹ ha ñakonsola hag̃uáicha entéro umi persóna ohasa pe situasión ijetu'úva. Ha ko rreláto he'i, Ñandejára avei penekonsola haguéicha, oipota pe ajepuru ñakonsola hag̃ua entéro ñande rapicha ohasa asývape. Péro a vése ikatu ñapensa, péro mba'éichako? Che nachevaléi aporokonsola hag̃ua. Ikatúpa ñahechami pe segunda ilustrasión, tercera? A vése peteĩ ermáno o ermána ohasa jave situasión ijetu'úva natekotevẽi ni ja'e heta mba'e. A vése jahánte ñahendumi, a vése peteĩ avráso, peteĩ llamáda, peteĩ kartíta. Péva rupi hína ikatu tuicha ñaporomokyre'ỹ térã ñakonsola. Péva Jehová oha'arõ ñandehegui. Ha de hécho ke péicha ñajeachuka, jaiporiahuverekoha avei ñande rapicha. Tercer ejemplo, mba'éichapa ikatu jahechuka avei ñamañami jeýrõ la Bíbliape, Hebreos 13, 16. Hebreos capítulo 13, versículo 16. Upépe he'i, Hebreos 13, 16 he'i, Avei ani pende resarái pejapova'erãha iporãva ha pekompartiva'erãha la peguerekóva pende rapichakuérandi. Ko'ã mba'e niko peteĩ ofrénda Ñandejárape g̃uarã ha ombovy'aiterei chupe. Entonces, pe tercer mba'éina ha'e, jajapóvo iporãva ñande rapichakuéra rehápe ha ñakomparti umi mba'e jarekomíva hendivekuéra. Ha pe relato Biblia he'i ke inclusive péa ha'ete peteĩ ofrénda Ñandejárape g̃uarã, ha'e oguerohoryetereíva. Ha a veces jamañávo pe siguiente ilustración, a veces natekotevẽi jareko heta mba'e jakomparti hag̃ua umi mba'e jarekomíva ñande rapichándi. Bueno, a veces oĩ jave oikotevẽ, a veces peteĩ alguitomi, por ejemplo, oĩ a veces hasykatúva, oĩ a veces, por ejemplo, operde itrabajo. Péicha jave jahechákena forma péicha ikatu ñaipytyvõ umi oikotevẽta umi mba'e jarekomíva rupive. A veces cualquier frutitami o verdurami, pero ojejapo algo iporãva ñakompartívo umi mba'e jarekóva, péicha ñaha'ãngaína Jehovápe. Ha jahecha pe texto, ha'ete peteĩ ofrenda hína Ñandejára Jehovápe g̃uarã. Escena pe último, ha uno de los más importantes, mba'éichapa ikatu avei ñande jahechuka jaiporiahurekoha ñande rapicha. Bueno, ñanemandu'ami'ỹrã pe relato jaleéva Marcos 6:34. Nemandu'ápa Jesús oguejývo pe barco'ígui ohechague og̃uasẽterei hague umi héntepe, ha oñepyrũ ombo'e chupekuéra. Péicha avei ñande ko'ág̃a rupi jaiporiahureko hag̃ua la héntepe, jahechuka hag̃ua jahayhuha chupekuéra avei, tekotevẽ siémpre japredika meme umi héntepe. No sólo japredika meme, sino jaikuaauka meme chupekuéra umi marandu porã ha ñambo'évo chupekuéra la Biblia. De hecho, ke péa jajapo rupive hína, ha'ekuéra avei ikatúta oikuaa Ñandejára Jehovápe. Ha ñamañávo pe última ilustración-pe, pe ikatu jajapo diferente forma. Ikatu jaha japredika casa en casa, ikatu jajapo por teléfono, térã a veces predicación pública. Pero lo más importante, che hermano-kuéra, ndaha'éi japredikánte va'erã, sino pe ñambo'éramo chupekuéra pe Jesús ojapo haguéicha, oikuaáramo Ñandejára Jehovápe, upéva tuichaiterei oipytyvõta chupekuéra. Mba'érepa? Pórke péicha ikatúta oikuaa avei Ñandejára ñanderayhuetéva ha ñandeporiahurekóvape avei. Ña, jarrepasamína, entonces cuatro hendáicha. Primero ha'e ñaperdonávo ñande rapichakuérape, Ñandejára Jehová ñaneperdonaháicha. Segundo, ñamokyre'ỹ ha ñakonsolávo umi ohasa pe situasión ijetu'úva. Tercero, jajapóvo iporãva ha ñakomparti ñande rapichakuéra umi mba'e jarekomíva. Ha cuarto, japredika ha ñambo'e meme umi héntepe umi marandu porã. Entonces, hermano-kuéra, aporandúvo peẽme, mba'épa peẽ pepensa? Iñimportántepa entonces jaiporiahuvereko ñande rapichápe? De hecho que sí. Jaleína pe último texto, jaleétava ha'e Mateo capítulo 5, versículo 7. Ha jahechaíta mba'e iporãvapa ñande jahupytykuaa jaiporiahuverekóramo ñande rapichakuérape. Mateo capítulo 5, versículo 7. Upépe he'i, Mateo 5, 7. Ovy'a umi oiporiahuverekóva hapichápe, pórke chupekuéra ojeporiahuverekóta avei. Katuetei che hermano-kuéra ha amigo presente, ñande jahechukámo jaiporiahuverekoha ñande rapichápe, katuetei javy'áta he'iháicha la Biblia. Mba'érepa upéva? Javy'áta pórke péicha jaikuaa hína ñaha'angaha Ñandejára ñanderayhuetéva ha ñandeporiahuverekoitéva ejemplo. Muchas gracias, hermano José. Omyesakã porã haguére ore, mba'eichaitépa iñimportante pe cualidad pévape jeporiahuvereko ñande rapichápe avei. Ãichagua discurso jareko cada sábado. Ko'ág̃a cada fin de semana. Pe discurso, próximo discurso, tema he'i mba'épa Ñandejára voluntad ñandéve g̃uarã. Entonces entrevete añeme'ẽ invitado ñahendu hag̃ua ko discurso. Ko'ág̃a ajáta pe ñemañaha ñasẽjo, hermano Jesús Correa cargo. Ko'ág̃a jahechavemíta más forma jahechauka hag̃ua misericordia. Pero antes ñañepyrũ poinvita ikatúmapa ñañembo'ymi ha japurahéita pe número 111. Purahéi 111 ojetitula Umi mba'e ñanembovy'áva. Ko parte de la reunión-pe ñahesa'ỹijóta pe revista Ñemañaha de noviembre, pe artículo número ojestudiáva 45. Artículo 45 de la revista Ñemañaha de noviembre de 2025. Entonces pe título ha'e Revy'akuaa rekuidáramo jepe peteĩ hasývare térã ijedávare. Jahechaguéicha la semana pasada, umi hasýva térã ijedáva heta mba'e anga ombohasa, heta mba'e anga ombohovái hikuái. Péro umi cuidador hetaiterei mba'énte avei ohasa hikuái, entonces muy fácilmente ikatu operde la alegría, la felicidad. Péro mba'épa oipytyvõta chupekuéra ikatu hag̃uáicha osegi ovy'a hikuái? Ko artículo-pe arã ojeprepara. Péro ñande ndajakuidáiramo jepe umi hasýva térã ijedávare, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi ermáno kuidadórpe? Ko artíkulo avei upearã ojeprepara. Entonces, hermanos, enterovete peime invitado japarticipa hag̃ua. Ñahesa'ỹijóta pe Salmo 126, 5. Pe hesay hováre oñemitỹva, upéi vy'ápe okosecháta, he'i upépe la Biblia. Jahechamíta mba'éichapa oñekumpli péva. Umi hermano oĩva Zoom-pe avei ikatu oparticipa icomentario rupive. Ñahendumíta hermano Steven-pe oleéta ñandéve umi párrafo 1 y 2 ñañepyrũ hag̃ua. Peteĩ ermáno oikóva Coréape hérava Jin Yeol ojapo mas de 32 áño omenda hague. Ha'e he'i, Che cinco áñoroma akuida che rembireko pórke ha'e hasykatu. Ha'e ningo oreko ág̃a Parkinson ha ndaikatuvéima oku'e porã. Che ahayhueterei che rembirekópe ha vy'a voi katu haguére akuida hese. Ógape ha'e oke peteĩ tupa ojepurúva rehegua ospitálpe. Che katu amoĩ che rupa ijykerete ha káda pyhare oñakãrama ojopóre roke hag̃ua. Otokápapa ndéve rekuida peteĩ ne hénte térã ne amígore? Oiméramo upéicha, katuete oiméne revy'aiterei ikatu haguére mborayhúpe rekuida hese. Avei rejapo upéva rehayhúgui Jehovápe. Péro ndaha'éi ningo la ifasilpáva jakuida peteĩ persónare, ha oiméne rehasa umi mba'e jetu'úva la hénte ndohecháiva jepi. Sapy'ánte eñeñandúne voi avave nontendeiha la rehasáva. Reime jave la hénte ndikatúi reñeha'ãmbaite nde rory ha repukavymi hag̃ua. Péro oiméne, péro reime jave neaño katu rembyasy ha ikatu voi nerasẽ jepe. Umi ótro ndoikuaaporãi jepe la nde reñandúva, Jehová si oikuaa porã. Jehová ohecha entéro umi sakrifísio rejapóva, ha oikuaa porã mba'eichaitépa reñeha'ã ha remba'apo jejopy rekuida porã hag̃ua pe persóna rehayhuetévare. Avei ohecha mboy vésepa nerasẽ, upévare la nderayhueterei. Jehová oñandu voi tuicha odeve ndéve la rejapóvare ha opromete opagataha ndéve. Ñañepyrũ hag̃ua jaleemi pe texto de Proverbios 19, 17. Mávape ikatu oleemi ñandéve ko texto. Ñahendumína hermana Lisa, pe usted de fondo. Proverbios 19, 17. El que le muestra compasión al necesitado le hace un préstamo a Jehová y él lo recompensará por eso. Excelente, muchísimas gracias, hermana Lisa. Y ahí la pregunta, oimérõ ekuida hína peteĩ ne hénte térã ne amígore, mba'épa Jehová opensa nderehe? O mba'épa Jehová opensa peteĩ cuidador rehe? Ñahendomína don Agustín-pe, por favor. Che cinco áño rema akuida che rembirekóre pórke ha'e hasykatu ha ha'e ningo oreko anga Parkinson ha ndaikatuvéima oke porã. Che ahayhueterei che rembirekópe ha avy'a voi ikatu haguére akuida hese. Gracias, mante don Agustín. Iporãite ko experiencia, ajépa. Excelente. Ñahendomína Jadielpe, por favor. También él valora y aprecia todos los sacrificios que uno hace por atender a su ser querido. Y como dice el Proverbios 19, 17, él lo recompensa por eso. Excelente, Jadiel. Gracias, mante. Hermana Amelia. He'i ahí pe texto que Jehová jajapóramo la jahechukárõ compasión poriahuverekórõ katuete ha orrecompensáta. Es como un préstamo que le estamos haciendo a Jehová y él considera luego como una deuda y promete recompensarlo. Entonces, aunque a veces ndajahechái mba'épa ohasa hína pe persona oñatendéva pe iser querido o alguna persona enfermo-re, Jehová okomprendepaite si ha'e oikuaa ha ontende la ñane sentimiento. Excelente, hermana Amelia. Gracias, mante. Upeichaite. Pero aún así ñarekonoséramo jepe ko'ã mba'e, mba'épa avei oiko jepi he'iháicha pe texto omopyendáva ko artículo. Mba'e situación-pa ohasa jepi umi cuidador. He'iháicha pe Salmo 126.5. Hermana Egle. A veces he'iháicha upépe hesay hováre ojapo la ojapova'erã. O he'iháicha avei Salmo 6.6 ikane'õma, ojahe'o, ja ohasa haseterei. Ajépa, upeichaite. Ha pe ta'angápe jahecha las diferentes situaciones oñembohováiva jepi. Mba'épa ojekuaa upépe? Alguno de estos pa ojogualénto la nde situación-pe? O peteĩ situación nde reikuaávape? Hermana pastora. Mba'eichaitépa peteĩ hermana okuida peteĩ hasýva oĩva tupápe ha ho'uka chupe y porque ha'e probablemente ikatuvéima ohupi ipo entonces ijetu'u la ikáso péro pe hermana jahecha que torýpe okuida hese. Upeichaite, gracias mante. Upéipa mba'e ojekuaave? Hermana Antonella. Jahechakuaa que la cuidado ndaha'éi solo físicamente ojejapóva, sino incluso emocional, espiritual. Ha péicha jahecha heta hermano ko'ág̃a ojapo hína. Ndaha'éi solamente omonde térã omongaru arãnte la ihénte okuidápe, sino incluso emocional ha espiritualmente avei okuidána hesekuéra. Upeichaite. Excelente. Hermano Ángel. Che ahecha hecha'eve la ñaikotevẽ la mborayhu, tanto la ñane semejante-pe ha Jehovápe avei ikatu hag̃uáicha ñanemomýi jajapo hag̃ua trabajo ã porque ndaifácil aja jakuida hína la hasývare, péro upéva ñanemomýi jajapo hag̃ua. Upeichaite Ángel. Excelente. Hermano Romelio. Justamente pe discurso ñahendu kuri la jaipohaguereko mba'épa he'ise aje, ja'ytúa. Entonces jahecha hína pe pe hermano peteĩ oñembo'e hína pe hermano. Entonces péva pe cualidad iporãiterei ja ñacumpli peve. Iporãiterei Romelio, gracias. Hermana Martina. Avei ndaifácil jaiko la persona mayor a lo menos, porque ijetu'u ha'ekuéra hína la ikarai térã jeva. Entonces pe paciencia upéva la iñimportanteterei jareko, porque ha'eháicha ndaifácil jaiko la ijedávare. Upeichaite Martina, gracias Martina. Jahechamíta peteĩ ejemplo bíblico de cuidadores. Jaleemína pe párrafo 3. La Biblia omombe'u heta káso ohechaukáva yma oĩhague kuña ha kuimba'e okuidáva umi ijedáva térã hasývare. Por ehémplo, jahechamína Abrahán ha Sara káso. Ha'ekuéra osẽ va'ekue Úrgui, ha upérõ Abrahán túa héra Taré oreko va'ekue doscientos áño rupi. Taré ijeramo jepe oho hendivekuéra, ha oviaha hikuái 960 kilómetro Harán peve. Abrahán ha Sara ohayhueterei va'ekue Tarépe. Péro oiméne ijetu'ueterei ra'e chupekuéra okuida porã hag̃ua hese. Ko'ytevéntema oviaha aja hikuái. Provávlemente ha'ekuéra oviaha kaméllo térã vúrro ári, ha epensamíntena mba'eichaitépa oiméne upéva ijetu'úne ra'e Tarépe. Avei katu avei katu ñañeimahina Abrahán ha Sara ikanoitei hague okuida rupi Taré rehe. Taha'e ha'eháicha, Jehová omombarete va'ekue chupekuéra oikotevẽrõ guare. Upévare nde ikatu avei reĩ segúro Jehová ome'ẽtaha ndéve pe fuérsa reikotevẽva, oipytyvõ haguéicha Abrahán ha Sárape. Mba'e ijetu'úvapa oiméne ohasa ra'e Abrahán ha Sara? Hermano Gustavo, de fondo. Pe párrafo omenciona mba'éichapa Abraham túa, Taré, ha oreko kuri más de 200 años rupi. Pero ha'ekuéra ohórõ guare, osẽrõ guare Úrgui, ha'ekuéra oviaha kuri 960 kilómetros rupi. Ha katuete la ohóne hikuái burro ári térã camello-pe he'i. Entonces jahecha mba'éichapa ijetu'u la ohasa va'ekue hikuái. Michĩetépa ome'ẽ isacrificado ra'e la viaje he'i. Upeichaite Gustavo, gracias mante. Excelente. Hermano Carlos. Ah, Génesis 11:32-pe omombe'u de que ha'e omano hague a los 205 años. Entonces, ohechauka ñandéve de que era prácticamente en la última etapa de su vida. Quizás en ese momento ndaipóri medicamento, ndaipóri ñanohẽ chupe temperatura mba'etekópa oĩ, allá la situación ijetu'u va'ekue. Ha ñaimaginakuaa de que ha'e ndohói yvy rupi, por ejemplo, por la edad, sino que de alguna forma le hubiesen transportado en ese momento. Upeichaite, exactamente. Hermano Gerardo. Seguramente pe tapére heta mba'e ijetu'úva ohasa hikuái ra'e, porque kilómetro 960. Estamos en Ciudad del Este hay 360, dos, casi tres veces rango. Entonces upéva oho hikuái ha upéva ha'ekuéra ikane'õitereíma sapy'ánte ha seguramente siempre ojerure Jehovápe hikuái omombarete hag̃ua chupe ha upéichape og̃uahẽ hikuái. Nde'íri ko'ápe oheja hague itúvape tapére ni mba'e, sino og̃uahẽ chupe hendiekuéra. Upeichaite, gracias por el cálculo rejapóva, Gerardo, oikoite. Excelente. Jahechamíta mba'épa ñaanalisáta ko artículo-pe, párrafo 4 jaleemi. Resegíramo revy'a, ifasilvéta ndéve rekuida hag̃ua upe rehayhúvare. Taha'e ha'éra ne situasión, nemandu'ákena nde ikatuha resegi revy'a. Mba'épa ikatu rejapo upearã? Eñembo'ékena Jehovápe ohechauka hag̃ua ndéve mba'érepa ikatu resegi revy'a. Oimérõ ekuida hína peteĩ persónare, ko artíkulo rehecháta mba'épa ikatu rejapo resegi hag̃ua revy'a. Avei ñaanalisáta mba'épa umi ótro ikatu ojapo nepytyvõ hag̃ua. Péro ko'ág̃a ñaanalisa raẽta mba'e mba'érepa ikatu eju eñedesanima ha avei mba'épa ikatu rejapo eiko hag̃ua vy'ápe. Mba'épa jahecháta ko artíkulope, he'i la pregúnta. Hermana Paulina, por favor. Ha ko artíkulope jahecháta mba'épa ikatu jajapo resegi hag̃ua revy'a ha avei ñaanalisáta mba'épa umi ótro ikatu ojapo ñanepytyvõ hag̃ua, péro ko'ág̃a ñaanalisáta mba'épa, mba'érepa ikatu eju edesanima ha avei mba'épa ikatu rejapo reiko hag̃ua vy'ápe. Excelente, gracias mante Pablo. Jykemína entonces pe primer púntope, mba'érepa ikatu eju nderevy'avéi? Párrafo 5 najaleéi. Repensáramo umi mba'e ijetu'úvarente, ikatu hína ndeguerekovéi fuérsa. Avei nekane'õiterei rupi ikatu eju nderetrata porãve upe ne hénte térã ne amígope, ha nerepytyvõvéima chupe jepiveguáicha. Mba'e mba'épa ikatu ijetu'u ndéve resegi hag̃ua revy'a rekuidáramo ótro? Jahechamína upéva. Oimérõ ekuida hína peteĩ persónare, mba'érepa iñimportánte esegi evy'a? Hermana Sonia. Ha iñimportánte porque ndaha'éiramo péicha y solo ñañekonsentra la provlémare, ikatu ñañedesanima ha ndajaguerekovéi pe fuérsa ha de tánto ñanekane'õiterei katu, ikatu nañanepasiensiavéi hese hína. Upeichaite Sonia. Gracias mante. Hermano Ángel. Upévarengo proverbio osugeri ñande rejúramo reñedesanima ne problema heta jave ndereguerekomo'ãi fuerza. De manera que ndajarekovéirõ la fuerza ndikatumo'ãvéima jaayuda ha javy'a. Upeichaite Ángel. Así mismo. Para jahechamíta algunas cosas ikatu oipe'a ñandehegui la, la felicidad. Ha mba'éichapa ikatu jalucha upévandi. Párrafo 6 jaleemi. Ikatu nekane'õiterei ha nereme'ẽvéima. Peteĩ ermána héra Lea he'i, Ndoikóramo jepe mba'eve ivaíva, pyharekue lomímonte añandu name'ẽveimaha. Sapy'ánte ndarekovéima ni fuérsa akontesta hag̃ua peteĩ mensáhe. Algúno katu ijetu'u oke porã hag̃ua ha ndaikatúi oñemotiémpo oñembopytu oipytu'u hag̃ua oikotevẽramo jepe. Peteĩ ermána héra Inés he'i, Chéve ijetu'ueterei akepaite hag̃ua. Pyharekue py'ỹinte apáy káda dos óra añatende hag̃ua che suégrare. Avei, ymaitereíma che ména ha che ndaikatuvéima hague oñemovakasio'imi. Oĩ algúno ndaikatúi ohasa tiémpo iñamigokuérandi ni ndaikatúi ojapo heta mba'e Jehová servísiope, pórke tódo el tiémpo okuida peteĩ hasýva térã ijedávare. Upéicha rupi oĩ oñeñandúva ha'eño, ha'ete voi chupe ku ojejokuaapáva ndaikatúgui ojapo ótra kósa. Mba'érepa algúno okuidáva umi hasýva térã ijedávare ikatu ou ikane'õ ha nome'ẽvéima? Hermano Gustavo, por favor. Ikatu ndokeporãi ha ndaikatúi oñembovytumi térã ndaikatúi opytu'u porã oikotevẽramo jepe. Avei algúno ndohasavéima tiémpo iñamigokuérandi ni ndaikatuvéima ojapo hetave mba'e Jehová servísiope okuida rehe peteĩ hasývare térã ijedávare. Gracias mante Gustavo. Oikoite ko'ã, oiko jepi ko'ã mba'e ajépa. Hermana Egle. Alguna vez oñeñandu ha'eño ha'ete ndaikatuvéi ojapo mba'eve. Upeichaite, exactamente. Mba'éichapa ojeexpresa ko'ã mokõi hermana oñemencionáva ko párrafo? Mba'e ojopýva chupekuéra, por ejemplo. Hermana pastora. Ha jahecha ke peteĩ hermana hérava Inés he'i ke ijetu'ueterei hague chupe la oñatende isuegra. He'i ke cada hora ha ijetu'u. Upéicha hermana pastora, peẽ peikuaa porã pe aja. Ijetu'ueterei. Así que oñentende ajépa umi situación a veces he'iháicha en español okema chupe he'i. ombyaiete chupe. Jahechamína otra cosa, pe párrafo 7. Ikatu hína reñandu nderekumpliporãiha nde responsabilidad térã rembyasyha la oikóva pe rehayhúvare. Peteĩ ermána hérava Jessica he'i, Py'ỹinte añandu ajapova'erãha álgo añangareko porã hag̃ua che túare. Ha sapy'ánte añemotiémpo jave aipytu'umi hag̃ua añeñandu vai, pórke ha'ete chéve apensáva chejehénte. Mba'érepa ikatu hína oñeñandu vai peteĩ persóna oñangarekóva ótrore? Ikatu hína oñeñandu upéicha openságui ndaipu'akaveimaha upe situasiónre, térã orrenegágui la ohasávare. Oĩ katu ótro oñandúva nokumpliporãiha la itraváho, ha ótro katu oñeñandu kulpávle pórke ikane'õrõ guare ndotrataporãi pe ihénte térã iñamígo hasýva. Algúno avei oñembyasy ohecha jave peteĩ persóna ohayhúva ompeora oho káda día. Peteĩ ermána hérava Bárbara he'i, Ojapo vaieterei cherehe ningo cherehe ahechávo la che amíga ahayhuetéva amás día ivaive la isituasión. Mba'érepa algúno okuidáva ótrore ikatu oñeñandu vai? Mba'érepa algúno ou oñeñandu vai jepi? Hermana Jazmín. Ha he'i que alguno, por ejemplo, oñemotiempo jave opytu'u hag̃ua, ha'ete ijehénte opensáva he'i. Entonces, ha otro katu he'i oñeñanduha culpable nokumpliporãiramo itrabajo he'i. Ha otro katu oñembyasy ohechávo upe persona oempeoraveha ohóvo. Aichejáranga jeva. Jetu'ete ko'ã sentimiento. Gracias mante, Jazmín. Hermana Cirila. En estos párrafos vemos el estado emocional de estos hermanos que atienden a sus enfermos. Y eso no cabe ninguna duda, por eso tenemos que ponernos en el lugar de ellos para entender y poder ayudarle de alguna manera. Upeichaite, Cirila. Así es. Hermano Lucio. La verdad que añete ijetu'u. Che, che caso, por ejemplo, la ijetu'uvéva la che sýre roraha haguénte he'i se está pagando de a poco. Ijetu'úpe. Omba'apo he'ihe che hermana Silvia emocionalmente omba'apo nderehe. De manera que ndaha'éi ifácil peteĩ enferma ha más todavía reheka consuelo reraha ha péicha oje'énte. De manera que de seguro heta péa ohasa pe situación-pe ae. Impotente ñeñandu aja, dice. Sí, upeichaite, gracias, man. Jahechavemína otra cosa ikatúva nombovy'avéi peteĩ cuidador-pe. Párrafo 8 ndajalee. Ikatu hína epensa noñemomba'eiha la rejapóva. Ikatu oime neñeñandu upéicha pórke ndaiporiguasúi oagradeséva ndéve rejesakrifika haguére. Péro katuete ningo revy'aiterei oĩ jave oagradeséva ndéve rejapóvare. Peteĩ ermána hérava Melissa okuida umi ijedávare itraváho. Pe ermána omombe'u, Sapy'ánte che rasẽ voi chekane'õitereígui térã añedesanimágui. Péro umi persóna akuidáva he'i jepi chéve, Grásiamante la rejapóva che rehehápe. Ahendu haguéntema upéva, avy'aiterei, ha al día siguiente che retia'evéntema ikatu hag̃uáicha asegi akuida hesekuéra. Peteĩ ermáno hérava Amado omombe'u avei mba'éichapa oñeñandu ojehechauka jave chupe oñemomba'eha la ojapóva. Ha'e ha hembireko oñangareko isobrina michĩva oikóva hendivekuéra. La isobrina niko oreko epilepsia. Pe ermáno he'i, La che sobrina ikatu hína ndopillapái gueteri la rojapóva rokuida hag̃ua hese, péro ha'e sapy'ánte oagradese oréve algúnas kósare, péro oeskrivi vai vai pohayhu. Péicha jave ningo avy'aiterei voi. Mba'éichapa algúno oñeñandu ojeagradese jave chupe la ojapóvare? Ñahendu mi hermana Karen, por favor. Ha katuete ovy'a pe persóna ojeagradese haguére chupe. Jahechaháicha ko'ã experiencia-pe iporãiterei ojeagradese umi persóna okuidávare umi ijedáva térã hasývare. Upéva oanimave chupekuéra, jepe heta vése ikane'õ térã oñedesanima. Upeichaite Karen, gracias mante. Excelente. Así que ko'ápe jahecha por lo menos tres cosas ikatúva eh, oipe'a la vy'a peteĩ persónagui okuidáva hína ótro. Ko'ág̃a jahechamíta mba'éichapa ikatu, a pesar de estas situaciones, el cuidador o la cuidadora osegi ovy'a. He'i mba'éichapa ikatu resegi revy'a pe subtítulo. Elemina párrafo 9, por favor. Errekonose umi mba'e ndaikatúiva rejapo. Ndaikatumo'ãi voi ningo siémpre jareko tiémpo ha fuérsa jajapo hag̃ua entéro mba'e jajaposéva. Upévare edesidímante va'erã mba'e mba'e umi mba'e ikatúva rejapo. Sapy'ánte tekotevẽ avei ere la héntepe ndaikatumo'ãiha rejapo peteĩ mba'e ojerura ndéve hikuái. Ha oimérõ upéicha, natekotevẽi ñañandu vai. Nde ningo rehechaukánte hína errekonoseha oĩha umi mba'e ndaikatúiva rejapo. Avei oimérõ oĩ neipytyvõséva, easeptákena pe ajúda oñeme'ẽséva ndéve. Peteĩ ermáno hérava Jay he'i, Ndaikatúi ningo jajapo entéro mba'e una vetépe voi. Upévare jasegi hag̃ua javy'a jarrekonosémante va'erã umi mba'e ndaikatúiva jajapo ha ndajahasái va'erã la rrája. Mba'éichapa rehechauka rehechaukáta hína rerrekonoseha la ndaikatúiva rejapo? Hermano Crispín, por favor. Iñimportánte la ñarrekonose umi mba'e ndaikatúiva jajapo. Ndaikatumo'ãi voínte niko siémpre jareko tiémpo ha fuérsa jajapo hag̃ua entéro entéro mba'e hína, umi mba'e si ikatúva rejapo. Sapy'ánte tekotevẽta avei ere la héntepe ndaikatumo'ãiha rejapo peteĩ mba'e ojeruréva ndéve hikuái. Ha oimérõ upéicha natekotevẽi reñeñandu vai. Nde ningo rehechaukánte hína errekonoseha oĩha umi mba'e ndaikatúiva rejapo. Excelente, gracias, hermano Crispín. Upeichaite. Hermana Cintia. Upévare ciertoite ko hermano he'íva que muchas veces ñarrekonosérõ umi mba'e ndaikatúiva jajapo tuichaiterei ñaneipytyvõ, porque upéicha avei ikatúta jaasepta ayuda ha upéva ñaneipytyvõta ñamantene hag̃ua pe vy'a jakuidávo ñane familia-kuérare. Eso es, upeichaite. Mba'épa ñanembo'e pe Proverbios 11.2? Hermano José. Ha pe peteĩ principio bíblico ya pe pero pe iñhumilde iñarandu he'i. Entonces ñande como persona ñarreconoce ñarekoha limitaciones, ya he'ise humildad ya. Ha opa porãta ñande ñarreconoce umi mba'e heta mba'e ndaikatumo'ãi jajapo entero mba'e. Upeichaite, José. Gracias, mante. Excelente. Jahechamína otro, otro mba'e ikatúva oipytyvõ peteĩ cuidador-pe osegi hag̃ua ovy'a. Párrafo 10. Eñeha'ãkena neentendído. Pe persóna rekuidáva ikatu hína nandetrata porãi, péro eñeha'ãramo neentendído, upéva neipytyvõta py'aguapýnte rembohovái hag̃ua upe situasión. Pe iñentendído oñeha'ãmbaite ohechauka hag̃ua mba'érepa peteĩ persóna ojapo peteĩ mba'e. Jaikuaa ningo peteĩ mba'asy káusare la hénte ikatu he'i térã ojapo peteĩ mba'e normálmente ndojapomo'ãiva. Por ehémplo, peteĩ persóna anteve ikalida ha imba'eporã va'ekue, katu hína oñepyrũ nekontra'ese ha oiko vaisénte voi nendive. Katu avei oiko ojeplayaháre ha ndaikatuvéima eme'ẽ chupe gústo. Oiméramo nde eñangarekóina peteĩ persóna hasykatúvare, ideprovéchota ndéve reñeha'ãramo reikuaave upe mba'asýgui. Amáske reikuaa porãve mba'éichapa ome'ẽ pe mba'asy, rentendéta pe persóna he'i térã ojapoha peteĩ mba'e imba'asy káusare ha ndaha'éi ojaposégui reínte. Eleemi jeýna ko'ápe la Biblia en Proverbios 19:11. Ko'ápe ikatu oleemi ñande. Proverbios 19:11. Ñahendumína hermana Gloria, por favor. Pe persóna iñentendídova ndaipochyreíri, ha'e ombohasánte umi mba'e vai ojejapóva hese, ha upéva omoporã chupe. Gracias, mante hermana Gloria. La pregunta he'i mba'érepa iñimportánte rehechauka ne entendidoha oimérõ eñangareko peteĩ persónare. Hermano Antonio. Iñimportanteterei upéva porque péicha jahechakuaáta heta vece de medio ojejahéiléntorõ ñanderehe la ñañakuida ñande ñangarekoha hína pe persona, jahechakuaáta de que ndaha'eiha ojaposégui, sino que pe situación oguerekoháva hína ikatu ogueraha chupe upéva. Upeichaite, Antonio. Excelente. Gracias, mante. Hermano Lucio. Ah, primero oiko jaraha en cuenta la ñande ser querido ndaha'éi péicha oĩ oĩségui ha'e upéicha. En ningún momento postrado en la cama, pépe orekopa ikurupa upépe hína ndaipóri upéva. De manera que umíva jaraha en cuenta, ja jaikuaasérõ avei ikatu avei ñainvestiga mba'épa la imba'asy, upéva tuicha ñandeayuda, porque upéva upe rupi jaikuaáta hína mba'érepa ojapo, mba'érepa he'i, todas las cosas que algunas veces ni ha'e ndoeteporãi la he'i, de manera que ã mba'e ko'ã tuichaiterei ñandeayuda, upéicha ñanendetírõ. Upeichaite, Lucy. Gracias mante. Hermana Cirila. Sí, dice, trate de ver más allá de lo obvio, dice el proverbio, ¿verdad? De manera que tenemos que tener muy en cuenta los sentimientos de la persona enferma. En nuestro caso, nuestra mamá estaba postrada por 44 años y nunca jamás nos cansamos de, de cuidarla, que ella también siempre fue muy buena, muy comprensiva, este, de manera que es muy eh, loable de parte de la organización de Jehová enseñarnos así para que podamos comprender cada vez más cómo cuidarle a nuestros seres queridos, ya sea hermanos que no son de nuestra sangre y cosas así. Por eso esta, esta revista me resultó tan, tan buena porque eh, la importancia de saber cómo tratarle a los enfermos. Gracias, hermana Cirila, por contar también su, su experiencia. La hermana Leoncia, por favor. Proverbio 14, 29 he'i ñandéve naipacienciaiva ohechauka itavyha. En este caso ajépa ñande jareko'ã pe amor y responsabilidad al cuidar a una persona de edad o enfermo, ¿verdad? Upeichaite Leoncia, así mismo. Mba'épa avei he'i la Biblia en Eclesiastés 7:7, que es una realidad. Hermano Romelio. Justamente upépe he'i que pe iñarandúva jepe ojapoha la vyrorei, ajépa. Ha con más razón a veces ñande ñane seres querido ijedada ñaha'arõva'erã chugui la orreacciona upéicha avei. Entonces ñanerekombo'e porãiterei kóva ko principio. Ajépa. Interesante el texto aja. Mba'éicha rupi la iñarandúva ikatu ojapo vyrorei he'i. Hermana Ana. He'i ohasa jave peteĩ situación ijetu'úva, como es el caso de estos hermanos. Ajépa. Es que pensamíntena alguien osoportaba un dolor día tras día, hora tras hora, un dolor, constantemente. ¿Será que hoy tú estás como una persona normal? ¿Verdad que no? Hermano Lucio. Upévare che gustaitei ko ñande Biblia con referencia mba'éicha la ojeexpresa he'i la la mera opresión he'i que puede a un sabio le puede ovolvekuaa chupe loco he'i. Upéva la ciertoite porque ereháicha nde mba'éicha oĩ peve hína ha noĩri en sí ja'ekuaase g̃uarã. De manera que ko'ã mba'e he'iháicha hermana Cirila tuichaiterei ñande ayuda. Upéicha. Eñeimaginamína algunas, algunas enfermedades, por ejemplo, afecta las neuronas. Ore Eglendi roikoimi con una hermana que oreko neuropatía diabética mba'éma. La diabetes oafecta la ineurona. Y ella normalmente es buena. Pero cuando ojupi la ijasuka, pobrecito la oĩ ijypýpe. Pero rentende rirémante la situación ikatúta reñemoĩ lugar-pe. Entonces upéva la ñanembo'eséva ko párrafo. Jahechavemína otra cosa. Párrafo 11. Eñemotiémpokena emombarete hag̃ua ne amista Jehovándi. Sapy'ánte tekotevẽ remboyke algúna kósa ejapo hag̃ua umi mba'e iñimportánteva. Por ehémplo, tekotevẽ eñemotiémpo emombarete hag̃ua ne amista Jehovándi. Rréi David ningo oreko va'ekue heta traváho, péro chupe g̃uarã la iñimportantevéva ha'e va'ekue oadora Jehovápe. Upéicha avei iñimportánte reñemotiémpo káda día elee hag̃ua la Biblia ha eñembo'e hag̃ua. Peteĩ ermána hérava Elisa he'i, Che añembo'e Jehovápe, alee umi salmo ha ajepy'amongeta la aleévare. Ko'ã mba'e chepytyvõ aĩ hag̃ua trankíla ha asegi hag̃ua avy'a. Che ningo aikokuévo heta vése añembo'e Jehovápe chepy'aguapy hag̃ua. Upéva tuichaiterei chepytyvõ. Jaleemi jeýna ko'ápe Salmo 132, 4 y 5. Ápe ikatu oleemi ñandéve ko texto. Salmo 132, 4 y 5. Ñahendumína Kárenpe, por favor. Che ndakemo'ãi ni nambotymo'ãi umi che resa, ndapytu'umo'ãi atopa peve peteĩ lugár Jehovápe g̃uarã. Jacob Jára ipoderosoitéva oreko peve peteĩ óga iporãitereíva. Gracias mante Karen. Mba'e iñimportánte Mba'e iñimportántevapa Mba'e iñimportántevapa tekotevẽ rejapo káda día, según ñanembo'e ko texto? Ñahendumína Jadiel-pe jepe, por favor. Y es importante hacer lo que dice el Filipenses 1:10, asegurarse de qué cosas son las más importantes, que sería leer y orar todos los días. Así va, así los cuidadores van a conseguir mantener la alegría, como dice la hermana. Excelente, Jadi. Hermana Gloria Paredes. Y aunque el rey David, David heta mba'e ojapóta hína kuri heta tembiapo, ha'e siempre oheka peteĩ lugar ikatu hag̃uáicha omombarete pe amistad Jehovándi. Ha péicha avei ñande ikatu upéva jajapo a pesar que jakuida o si no ñanekane'õ, ñamombarete va'erã avei pe amistad. Upeichaite, Gloria. Excelente. Así mismo. Hermana Ana. Ha ikatu hag̃uáicha ñaguanta umi problema ha javy'a, iñimportante jalee la Biblia ha ñañepy'amongeta. Entonces upéicha ikatu jareko fuerza ikatu hag̃uáicha avei ótro ñamombarete. Upeichaite, Ana. Excelente. Gracias, man. Jahechamína otra cosa oipytyvõta ti cuidador-pe ovy'a hag̃ua. Párrafo 12. Eñemotiémpokena ekuida hag̃ua nde salúre. Umi okuidáva peteĩ persóna sapy'ánte naitiempoguasúi oprepara hag̃ua umi tembi'u ñaaliméntova. Péro nde rete ha ne akã omba'apo porã hag̃ua iñimportánte reñealimenta porã ha rejapo ehersísio. Upévare, ne rembiapo hetáramo jepe, eipuru porãke ne tiémpo re'u hag̃ua umi tembi'u ñaaliméntova ha ejapo meme hag̃ua ehersísio. Avei iñimportanteterei eke porã. Umi oestudiáva ñane apytu'ũ he'i iñimportantetereiha jake porã, pórke upéva oipytyvõ ñane akãme omba'apo porã hag̃ua. Peteĩ artíkulo oskrivi va'ekue umi doktór omombe'u umi persóna oke porãva menove oikoha ojekerantaháre. Ha ijetu'u jave la situasión ifasilve chupekuéra oĩ hag̃ua py'aguapýpe. Tekotevẽ avei reñemotiémpo ejapo hag̃ua umi mba'e ndegustáva. Peteĩ ermáno omombe'u mba'épa la oipytyvõva chupe osegi hag̃ua ovy'a. Ha'e he'i, Tiémpo porã jave asẽ jepi okápe añemonguarahy'imi. Avei una ves al mes jepe añeha'ã añeorganisa ajapo hag̃ua álgo chegustáva peteĩ che amígandi. Mba'érepa iñimportánte eñemotiémpo ekuida hag̃ua nde salud rehe? He'i la pregunta. Un cuidador-pa mba'ére iñimportánte okuida isalud. Hermana Amelia. Porque de la buena alimentación avei odepende la oĩ porã hag̃ua físicamente ha mentalmente. Entonces ko'ãva iñimportanteterei, entonces ikatu hag̃uáicha avei eh, por lo menos orekuára tiempo ikatu hag̃uáicha eh, la isaludable la ho'u alimento saludable, también hacer un poco de ejercicio regularmente y descansar lo suficiente, porque péa ojapo porãta avei pe persona ocuidáva pe hasývape. Upeichaite, Amelia. Excelente. Así mismo. Jahechavemína otra cosa oipytyvõta avei. Párrafo 13 na jalee. Eñeha'ãkena repukamimi. Tuicha ojapo porãta nderehe reñeha'ãmo repukamimi, pórke upéva nepytyvõta ani hag̃ua reñetensionaiterei. Rekuida jave peteĩ persóna py'ỹinte oiko jepi peteĩ mba'e nderekalkuleiete va'ekue. Péro reñeha'ãmo repukánte la oiko va'ekuére, menove rerrenegáta pe situasiõre. Avei ikatúta repukamimi térã restira pe persóna rekuidávandi. Upéva mokõivévape penepytyvõta pejoayhuve hag̃ua. Jaleemi jeýna Proverbios 17:22. Ñahendumína ko'ápe Vaniape, por favor. Proverbios 17:22. Peteĩ korasõ ovy'áva peteĩ pohã ñanemongueráva hína, péro upe oñeñandúva yvýre mbeguekatúpe ikangypaite. Excelente, Vania. Muchísimas gracias, mante. Mba'érepa iporã japukamimi? O peteĩ cuidador opukamimi. Hermano Antonio. Ojapo porãitereíta hese upéva, porque upéicha nopensamo'ãi la isituación ivaietereiha, sino que ivaíre opuka ha a lo mejor ojagarra de chiste, ajépa. Ha ikatu voi omombe'u chiste la oñatendéva hínare ha upéicha opuka hikuái. Upéva oĩ oĩ ko peteĩ ñe'ẽ epuka ha nemomitãve he'i. Entonces ojapo porãitereíta ñande la japukamimírõ. Ajépa. Hermano Lucho, moite fondo. Ha ko texto ko he'i ha'ete peteĩ pohã, he'i ñande jahárõ ja'u la pohã ñaime porã, ñañeñandu porãve aja. Ha péicha avei ñaguerekorõ peteĩ buen sentido del humor ikatu hína umi tensión o pe presión o estrés upe ikatu omboguejyve he'i, entonces japukamimi ojapo porã ñanderehe. Exactamente. Así que un buen consejo para todos. Jahechavemína ko'ág̃a pe párrafo 14. Emombe'u la reñandúva peteĩ ne amigo de confianza-pe. Reñeha'ãmbaitéramo jepe resegi reiko vy'ápe, sapy'ánte eñandúnte voi nandepu'akaveimaha la nde situaciones. Péicha jave ideprovéchota ndéve reñe'ẽramo peteĩ ne amigo ikalidávandi ha nopensavaimo'ãi nderehe. Upe ne amigo ikatu nerendu, nemokyre'ỹ ha ikatu upéva hína reikotevẽva revy'a jey hag̃ua. Mba'éichapa ikatu nepytyvõ peteĩ ne amigo de confianza? Hermana Antonella. Ha peteĩ amigo de confianza ningo nopensavaíri ñanderehe. Entonces péa situación-pe iñimportante jareko, porque ikatúta ñamombe'u chupe sinceramente la ñañandúva, ha upéva ñaneipytyvõta jasegi hag̃ua vy'ápe jakuida pe ñane familia hasývare. Upeichaite, Antonella. Excelente. Hermano Gabriel. Proverbios 12, 25-pe ningo he'i peteĩ persóna ojepy'apyetereíramo ou oñedeprimi he'i, péro remokyre'ỹramo chupe hetia'e jey he'i. Entonces upéva ikatu hína ologra pe ñane amígo de konfiánsa, ha'e ñanepytyvõta katuete pórke ñanderayhu ajépa ha oĩ preparádo ikatu hag̃uáicha avei ojapo upéva. Upeichaite. Gracias mante, Gabriel. Hermano Antonio. Ha sapy'ánte ndaha'éi voi la he'íva, sino que ñanerendu. Porque sapy'ánte ijetu'uetereíramo hína la situación, jajedeskargase, ñamombe'use pe ñañandúva. Ha upévante ja tuichaitereíma ñanemokyre'ỹ jey. Upeichaite, Antonio. Sí. Peteĩ hermano oilustra he'i, es como cable a tierra, un contacto, ñaikotevẽ, un amigo de confianza. Jahechavemína pe siguiente párrafo-pe. Mba'épa ikatu oipytyvõ peteĩ cuidador-pe osegi hag̃ua ovy'a. Párrafo 15. Eñeimahina peimemaha paraísope oñondive. Nemandu'ákena upe tiémpore nde rekuidataha upe persóna ijedáva térã hasývare, upéva ningo sapy'amiguarãnte. Ñepyrũrã ningo Jehová nopensái va'ekue voi tekotevẽha ojekuida peteĩ hasýva térã peteĩ ijedávare. Péro amo gotyove ikatúma jaiko vy'ápe Jehová oipota haguéicha voi jaiko. Upévare oimérõ ekuida hína peteĩ persónare, iñimportánte peñe'ẽramo oñondive pe paraíso ha pepensa umi mba'e pejapótare peĩ vove upépe. Upéva penepytyvõta mokõivéva pevy'a hag̃ua. Peteĩ ermána hérava Heather he'i, Che ha'e jepi upe persóna akuidáva ko'ẽrõitéma paraísope roguapytaha rombovyvy oñondive, rodiparáta ha roikóta bicicleta ári. Avei rojapóta pan ha roñekosináta umi orresusitávape g̃uarã. Péicha jave, roagradeseterei Jehovápe ome'ẽ haguére oréve peteĩ esperánsa. Mba'érepa iñimportánte epensa meme pe esperánsare? Eh, Jadiel, por favor. Y es importante porque el propósito de Jehová no incluía que estuviéramos cuidando de enfermos y mayores. Esa va a ser, esa es una tarea temporal. Y si usted piensa con su ser querido y hablan del paraíso, ahí los dos van a ser reconfortados. Exactamente, Javier. Gracias, man. La propia hermana he'íta okuidávape jepi. Hermana Cirila. Le dice que puede, por ejemplo, vamos a coser juntos, vamos a correr juntas, vamos a pasear en bici y haremos pan, cocinaremos comida rica para nuestros seres queridos que necesitan. Y bueno, entonces eso le va a ayudar a tener una esperanza también a la enferma, ¿verdad? Porque eso es lo que deseamos obtener de los enfermos, que se sientan felices a pesar de los problemas que tienen, ¿verdad? Me hace acordar cuando yo le cuidaba a una señora, siempre no quería que le deje. Cuando es la hora que yo tengo que regresar a mi casa, ella siempre me daba comida, comida, para que yo siga estando más con ella. Incluso yo le cortaba las uñas y cuando la veía muy triste le decía, vamos a hacer una oración, doña Ale. Y entonces ella no quería que yo me fuera de su lado. Es muy reconfortante hablarle del paraíso a la gente enferma. Ajépa, hermana Cirila, excelente. Muchísimas gracias, manta. Así que, ñane esperanza ha'e algo ñanemombaretéva ñandéve ha umi osufrívape avei. Así que siete mba'e jahecha ko'a peve oipytyvõva peteĩ cuidador-pe osegi hag̃ua ovy'a a pesar de las dificultades. Pero ko'ág̃a jahechamíta pe otro subtítulo-pe, ñaipytyvõkena umi okuidávape hasývare térã ijedávare. Jahechamíta mba'épa ñande ikatu jajapo. Jaleemína párrafo 16, por favor. Jepytyvõkena pe ermáno oreko hag̃ua tiémpo ojapo hag̃ua ótra kósa. Jajeofresékena jahasa hag̃ua tiémpo pe hasývandi térã ijedávandi. Péicha pe persóna okuidáva hese orekóta tiémpo oipytu'umi hag̃ua térã oñatende hag̃ua ótra kósare. Algúno ermáno ha ermána ojapo voi peteĩ lísta omoĩhápe hikuái mávapa ohóta káda semána oporopytyvõ hag̃ua. Peteĩ ermána hérava Natalia okuida iména ndaikatúivare oguata. Pe ermána he'i, Peteĩ ermáno che kongregasionpegua ou jepi una térã dos vése káda semána opyta hag̃ua che ménandi reheve. Ha'ekuéra opredika, oñemongeta ha ohecha pelíkula oñondive. Che ména ovy'aiterei voi pe ermáno ou jave ovisita chupe. Ha péicha avei che areko tiémpo aipytu'umi hag̃ua térã ajapo hag̃ua ótra kósa chegustáva. Por ehémplo, asẽ hag̃ua jepi aguata. Sapy'ánte ijárõ ikatu voi jajofrese japyta hag̃ua pyharekue pe hasýva térã ijedáva reheve, péicha pe okuidáva hese ikatúta oke porã. Mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ pe okuidávape hína peteĩ ijedávare térã hasývare? Jareko peteĩ ta'anga avei ko párrafo-pe g̃uarã. Qué ayuda práctica ikatu ñame'ẽ? Hermana Egle, oĩte fondo-pe ko'ág̃a. Ikatu jajeofrece jahasa hag̃ua tiempo la persona hasývandi ikatu hag̃uáicha la okuidáva hese ojapo otras cosas, ikatu opytu'u, ikatu ojapo, osẽ ojapo otra cosa ohechakaháicha pe imagen-pe avei. Excelente, Egle. Gracias, hermana. Hermana Cintia. Ha upéva jahecha pe experiencia-pe aja que dos hermanos ojeofrece voi ikatu hag̃uáicha oho ojapo algo pe hermano-ndi. Ha pe no solamente obeneficia pe hasývape porque ha'e ovy'aiterei avei, sino avei la cuidador-pe porque gracias a eso ha'e opytu'u ha ojapo algo ogustáva chupe. Ajépa upéicha. Excelente. Upeichaite. Mba'e jahecha pe ta'angápe, por ejemplo? Hermano Lucio. Pépe jahecháina de seguro mokõi hermano ojofrese voi ou hag̃ua opyta pe persona mayor ohasýva ikatu hag̃uáicha pe okuidáva hese upe aja osẽmi oguata o ojapo algunas cosas chupe ogustáva. Upeichaite. Excelente. Para gracias, hermanos, que Peẽ siempre peime dispuesto pejapo hag̃ua ko'ãichagua avei oñekotevẽ jave. Jahechavemína ótro mba'e ikatúva jajapo, párrafo 17. Ñaipytyvõkena pe ermáno rreunión aja. Algúno umi okuidáva ijedáva térã hasýva sa'iterei jepe ohendu la oje'éva rreunionhápe ha asambleahápe. Upévare umi ermáno kongregasionpegua ikatu ojeofrese oguapy hag̃ua pe hasývandi oñantende hag̃ua hese pe rreunión kompléto aja, térã sapy'ami jepe. Péro, mba'épa ikatu jajapo oiméramo pe persóna hasýva ndaikatúi osẽ hógagui? Ikatu jajofrese jaha hag̃ua hógape ha ñañekonekta hendive rreunionrã, péicha pe okuidáva hese ikatúta oho rreunionhápe en persóna. Mba'éichapa rreunión aja ikatu ñaipytyvõ umi ermáno oikotevẽvape? Durante la reunión. Hermana Gloria Díaz. Ha ikatu hína jajeofrese ñande jaguapy hag̃ua pe hermano hasývandi, ha péicha pe icuidador oaprovecha porã hag̃ua pe reunión, ya sea sapy'ami o completoite. O en caso si no puede salir de su casa, ikatu ñande japyta hendive ha ñañeconecta, ha péicha hína pe ocuidáva hese ikatu ou oaprovecha porã la reunión. Iporãiterei ko'ã sugerencia, ajépa hermana Gloria. Gracias, mante. Jahechavemína otra cosa ikatu jajapo avei, párrafo 18. Ñamokyre'ỹkena upe ermánope ha ñañembo'e hese. Iporãiterei ningo umi ansiáno omokyre'ỹ meméramo pe ermáno orekóva ikárgope peteĩ hasýva térã ijedáva. Enterovéva taha'e ha'éva la ñane situasión, ikatu hína ñamokyre'ỹ meme peteĩ ermáno okuidáva peteĩ hasývare. Ñañembo'ékena hese ha jajerure Jehovápe tomombarete ha toipytyvõ chupe osegi hag̃ua ovy'a. Mba'e ótra kósapa ikatu jajapo? Hermana Maiko. Ikatu enterovéva ñamokyre'ỹ peteĩ ermáno okuidávape peteĩ hasýva térã ijedávare ha ñañembo'e Jehovápe hesehapekuéra tomombarete, tomombarete ha toipytyvõ chupe osegi hag̃ua ovy'a. Upeichaite, Maiko. Excelente. Así mismo. Hermana Ana. Avei enterove taha'e ha'éva ñane situasiõ ikatu ñamokyre'ỹ meme peteĩ hermano, por ejemplo, con alguna cartita, alguna llamada o algún regalito, ¿verdad? Entonces esas pequeñas acciones podemos animarle ikatu ñamokyre'ỹ chupekuéra. Upeichaite. Excelente. Muy bien. Jahechamína pe último párrafo, por favor. Steve. Ko'ẽrõitéma Jehová oipe'apaitéta entéro mba'e ñanembosufríva ha omokãmbaitéta umi hénte resay, ndaiporiméva hasýva ni omanóva. Upe tiémpope umi ndaikatúiva oguata porã odiparáta umi guasúicha. Ndaiporiméva ohasa asýva ijeda rupi ha ndajaikomo'ãvéima ñañembyasy jahechágui umi jahayhúva hasýva. Umi mba'e opytátama tesaráipe, pórke avave naimandu'amo'ãi umi mba'e oiko va'ekuére yma. Péro ko'ág̃ama voi Jehová ñanemombarete ñaha'arõ aja oñekumpli umi promésa. Jasegíramo jajerovia hese, ha'e voi ñanepytyvõta ñanepasiénsia ha javy'a hag̃ua jagueropu'akávo entéro mba'e. Excelente, muchísimas gracias Steven la nde lectura porãitére. La pregunta he'i, mba'e iporãvapa jaipotaitereíma oñekumpli? Mba'épa nde reipotaitereíma oñekumpli? Hermano Ángel. Por ejemplo, jarekóva promesa Apocalipsis 21, 3, 4. El tema Jehová ocumpli la ipromesa anive hag̃ua oĩta hasýva, upépe opromete ñande omano ñande iporimavavéima. Javy'aite la umíva jahupytýrõ che hermano. Ah, jepe upéicha hermano Ángel. Exactamente. Jahechamína algunas cositas ñaaprende va'ekue ko artículo-pe, pe parte mba'épa rerespondéta. La pregunta he'i, Mba'érepa ikatu eju nderevy'avéi oimérõ otoka ndéve ekuida peteĩ ne héntere térã ne amígore? Mba'ére peteĩ cuidador ikatu ou ndovy'avéi? Hermana Gloria. Ha jahecha de que ikatuha hína hikuái ikane'õitereíma nome'ẽvéi rupi, por ejemplo, ikatu ndokeporãvéi ha umícha ajépa. Avei jahechákuri de que ikatuha hína oñeñandu culpable nokumpliporãi haguére la irresponsabilidad térã ombyasy rupi la oikóvape ohayhúvare. Ha otro punto jahecha de que ikatuha hína opensa noñemomba'eiha la ojapóva. Entonces ko'ã mba'e ikatu omoñeñandu vai peteĩ cuidador-pe. Upeichaite, Gloria. Ñambyasyeterei ajépa ko'ã mba'e oiko jave. Pe ótra pregúnta he'i, Mba'éichapa ikatu esegi evy'a oimérõ ekuida peteĩ hasývare térã ijedávare? Ñahendumína Gustavope, qué fondo? Jahechákuri mba'éichapa ikatu ñaneumilde ñarekonosévo umi mba'e ndaikatúi jajapo. Jahechave mba'éichapa ikatu ñaneentendído, avei jahecha mba'éichapa ñañemotiémpo Jehovápe g̃uarã avei. Jahecha mba'éichapa ñañemotiémpo ñande salud jakuida hag̃ua avei ha ñañeha'ã japukamimi he'i. Osea, avei ikatu ñamombe'u la ñañandúva peteĩ amigo de confianza-pe ha siempre ñañeimagina pe esperanza Jehová orekóva ñandéve g̃uarã. Osea, tuicha ñanepytyvõta javy'ave hag̃ua. Upeichaite, Gustavo. Exactamente. Muy bien. Y por último, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ peteĩ hermano okuidávape hína peteĩ hasývare? Hermano, hermanito Javier, por favor. Y podemos ofrecernos para atender a la persona que están cuidando. Así le vamos a dar al cuidador tiempo para despejar su mente y atender sus asuntos personales. Upeichaite, Javier. Gracias, man. Excelente. Hermana Ana. Avei jahechákuri ikatu ñamokyre'ỹ chupe ha ñañembo'e hese. Iporãitereíva, Ana. Excelente. Hermano Lucio. He'iháicha pe párrafo 17-pe dos veces he'i ikatu jajeofrese ikatu hag̃uáicha ñame'ẽ umi ayuda umi. Upeichaite, Lucio. Exactamente. Muy bien. Así que hermanos, sea que otoka ñandéve jajapo ko mba'e iñimportantetéva, jakuida peteĩ hasývare o peteĩ ijedávare, o sea que ndotokái ñandéve, umi principio bíblico ñaanalisa va'ekue ñanepytyvõiterei. Porque ikatu hína pe persona okuidáva oñandu ja a veces ja nome'ẽvéima. Pero ikatu Jehová ojevale ñanderehe ñaipytyvõ hag̃ua chupe en un momento así. Ha ñande avei ikatu en algún momento jahasáramo jepe peteĩ situación ndaha'éiva la misma, otra persona ikatu ñanemokyre'ỹ avei jahechaháicha umi principio bíblico. Así que muchísimas gracias, mante hermano, pene comentario-kuérare, iporã porãiterei. Ha ro'ese umi okuidávape hína peteĩ hasýva térã ijedávare, que realmente romomba'eterei umi mba'e pejapo. Ha Jehová katu omomba'evéntema opreparágui ko'ãichagua tembi'u espiritual ikatu hag̃uáicha peẽ avei pesegi penembarete ha pesegi pevy'a. Ñamohu'ã hag̃ua poinvita ikatúramo peñembo'ymi jey ha japurahéita pe número 155 ojetituláva Rovy'aiterei. Ha opáva ko purahéi jajeruréta hermano Josépe toñembo'emi ñandéve opa hag̃ua la reunión. Rovy'aiterei. Ore Jára Jehová, ne mba'e porãitéva, ore rayhuetéva, ne mba'e porãite niko Jehová. Péichape ko reunión rupive ore kombo'évo kosti'a, porque nde ningo ha'e pe magnífico instructor. Ko reunión rupive ne ñe'ẽ la Biblia rupive, emohasáva oréve ko'ã instrucción, ko'ã información porãite ore pytyvõva, ore mokyre'ỹva, ore animáva Jehová. Upévare entéro umi oime ko'ápe, umi oñekonekta va'ekue hóga guive, pytyvõmíkena Jehová ikatuhag̃uáicha opensa meme umi mba'e kosti'a nde orekombo'éva. Nde ningo Jehová ore rayhueterei, ne mba'e porãiterei ningo orendive. Upévare nde ko péicha epermiti orekombo'e Jehová ko reunión rupi. Roagradeseterei ndéve. Oremandu'a entéro umi ore ermanokuéra orekóva hína hasykatúva, ohasáva situación jetu'úva. Eseíkena Jehová epytyvõmi chupekuéra osegi hag̃ua ovy'a ha oaguanta hag̃ua hikuái ohóvo. Roikuaa ningo Jehová ko oĩrõitéma nde Rréino rupive, upépe añoite hína ikatúta roiko porã, rovy'a ha sobre todo romomba'eguasúta nde remereseháicha. Hi'ãitereíma ningo ne Rréino ou ko yvy ape ári, Jehová. Péro upe aja rosegise oreñe'ẽrendu ha roservívo ndéve fielmente ha vy'apópe. Upévare eseíkena orepytyvõmi. Rohejasemíne poýpe entéro mba'e, upéicha rojuemi ndéve perdón, ore falla, ore pecado como humano imperfecto. Ha ehendumína ko reñembo'e, nde Ra'y Señor Jesucristo rérape ro'éva ndéve. Amén. Thank you.